Kuna me siit juba nagu jõudsime majanduse juurde, siis meie järgmine külaline on Indrek Neivelt. Indrek, palun. Tere. Tervist. Noh, sa oled paberi täis kirjutanud põhjalikult. Mitte ainult ühe, jah. Mitte ainult ühe. Aga hakkame sealt eelarve tasakaalu just minema, kui sobib. Et ma siin juba enne kirjeldasin seda, mis meil siin toimub. Et ühest küljest nagu on olemas üks mantra, üks selline suhteliselt dogmaatiline vaade riigi majandusele või riigi rahandusele, mis ütleb, et eelarve on meil alati tasakaalus. Teisest küljest, kui me hakkame uurima, et millal ta siis viimati tasakaalus oli, et kas sina, Kalle, oskad nimetada seda aastat, millal meil oli viimati tasakaalus eelarve? No, siin võib kahte asja vaadata, et üks, mis on planeeritud või seadusena tasakaalus ja teine siis, mis on reaalse täitmise järgi tasakaalus, et seaduse järgi ta on ikka päris sageli olnud tasakaalus, aga reaalse täitmise järgi ma ei oskagi ütelda, millal see viimane aasta võis olla. Äkki 2006 pakuks või? No meil on ju veel, võime rääkida nagu valitsussektori eelarve sisemistest ümberjaotustest, et seal on ju terve rida selliseid asju, mida oleks päris tore ka ilmselt pikemalt lahata, aga meil täna pole siin aega, näiteks see, et pensionikassa kulusid makstakse jooksvalt kinni kõikidest muudest maksutuludest ja siis kui me vaatame näiteks Euroopa toetusi, nende osakaalu riigi eelarves ja seda, mida me ilma nendeta teeksime, siis samuti tekib õigustatud küsimus, et kui jätkusuutlik selline eelarvepoliitika üldse Eestis on. Aga millest sina, Indrek, rääkida tahtsid? Eks te midagi küsita, aga võib-olla ma natuke kommenteerin Indrek Tarandi juttu, mis ta ennem rääkis ja võrdles siin praegust olukorda selle kommunistliku partei ja Karl Vaino ajaga. Siis teoreetiliselt oli tolle aeg nagu juhtimise tase parem. Ma kohe seletan, kuidas see saab niimoodi olla. Sellepärast, et vaadake, kommunistlikus parteisse kuulus omal ajal tipphetkel peaaegu 100 000 inimest. Lisaks oli ka väga palju kõrgeid kohti, kus ei nõutud parteisse kuuluvust. Tänasel päeval on suurematel erakondadel natukene üle 10 000 inimese. Ja on ka väga palju on ikkagi need kohad, kus on mehitatud ainult partei liikmetega. Alates, eks ole, haigla juhtidest juba varsti ja kõik muud ka. Et juba teoreetiliselt valik on peaaegu 10 korda väiksem, kui oli nõukogude ajal. Kui üks partei seda juhib. Ehk, et kui ja sealt tulevad kõik me hädad, et meil lihtsalt ei ole kompetentsi ja lihtsalt valik on nii väike, kompetentsi ei ole ja siis peab juht ja tavaliselt on selge, et kui on nõrk juht, siis ta valib veel alluvad ka nõrgemad endast. Tugev juht võtab tugevad alluvad. Nõrk juht võtab nõrgad alluvad. See on ka rusika reegel. Et tugev juhil võib olla vabalt, võib olla alluvad tugevamad kui juht ise. Aga nõrk juht kunagi ei saa jutu mõte on see, et peaks konstitutsiooni või põhiseadusse kirjutama paragrahv 6, et siis oleks nagu 100 000 liiget Reformierakonnas saaks pädevama. Jah, siis me saame kindlasti pädevama, eks ole, juhtimis, aga see vist on väga pikk ja seda teed me ei taha kindlasti minna, aga tegelikult peaks ikkagi olema see, et meil selliseid parteilisi ametikohti võiks olla, ma olen ükskord selle välja öelnud umbes 100 tükki Eesti Vabariigis võib-olla. Võib-olla 200, Riigikogus ei pea ka nii palju inimesi olema, isegi võib-olla valitsus ei pea olema kõik parteilased, aga ülejäänud kohad ei tohikski üldse olla. Muidu me ei saa juhtimise kvaliteeti, kõik me hädad hakkavad tegelikult ju ikka juhtimise kvaliteedis pihta enamus. Ja see, et me ei suuda kutsuda tublisid inimesi selles sektorisse, kui seal selline tsirkus käib. No see tähelepanek on kindlasti õige, aga mis me siis teeme sellega, et meil, nagu ma enne siin rääkisin, et väikese tiraasilise kultuurilehe peatoimetaja määramine käib mitte üks parteilistel alustel, vaid ta käib ka salaja. Isegi ei saa teada, kuidas neid inimesi valitakse. Ja kõige kõrgemal tasemel. Ja kõige kõrgemal tasemel, jah. No aga see ongi selles mõttes, see on tsirkus täiesti, eks ole. Et kui see sama Sirbist, eks ma kunagi sellest kirjutasin ka, et kui me vaatame ka seda sama Sirpi, seal on, eks ole, on ministeerium, kes seda juhib, siis on seal mingisugused nõukogud, juhatused, või sihtasutus, mis iganes see on, aga sinna on tehtud nii mitu juhtimistaset sinna vahele, kogu selle asjale. Ja kus me need juhid võtame? Inimeste arv kogu väheneb, juhtide arv suureneb ainult. Et see ei mängi välja lõpuks niimoodi. Et ma tahaks seda tahtsin öelda, et juhtide valik on liiga väike sealt ja kui on nõrgad juhid, siis on neil väga veel nõrgemad alluvad. No aga see hakkab selles mõttes ju ma kardan, et ikkagi nagu kõige ülevalt nagu peale. Jah, täpselt nii. Kala hakkab ikka peast mädanema. Ja rookima hakatakse sabast, eks ole. Nii ta vist kipub olema, jah.
Aga selles mõttes ma võib-olla veel kommenteerin Indrek Tarandi juttu siin ennem, et see vahetuse ja juhtide vahetamine ei ole ka mitte ainult see, et kas ta on demokraatlik kord, see on selline juhtimise hea tava, et sa ei juhi liiga kaua ühte organisatsiooni. See on juhtimise hea tava ja me ei taha sellest aru saada, aga siis, kui Sandor Liive läks ära, eks ole, Eesti Energia kohaldus, et miks ta nüüd ära läks, et sai ju kõik hästi hakkama. Aga tegelikult maailma kogemus näitab, inimeste kogemus näitab ka, et ikka 5, 6, 7 aastat, siis on juba raske, siis on juba, inimesi ei ole, sädet ei ole enam nii palju, rõõmu ei tekita samas ametikohas olla. Ja et üksikud, kes on kauem, kes on 20 aastat või rohkem juhi kohal, samad tööd teevad. Tavaliselt siis ka see töö iseloom, see firma või asi muutub nii palju juba. Ehk et ongi meie kõigi huvides on see, et inimesed teevad vahetavahel teist tööd ja vaatavad asja teiselt poolt ka. Et selles mõttes see on minu arust nagu Reformierakonna huvides, et nad oleksid vähemalt nüüd 4 aastat opositsioonis. Seda vist on küll ühele erakonnale üsna raske seletada, et erakonna olemuses või definitsioonis on juba see võimul olemise soov või pürgimus sees. Aga kas see on õige? See on umbes see sama, kui äriettevõtte juht ütleb, et nüüd 4 aastat me kasumit ei taotle. See on peaaegu seadus. Riigi loogika on ju tegelikult ikkagi täiesti teistsugune, et ka opositsioonis tegelikult ma arvan, et oleks väga palju asju võimalik teha ja nagu IRL-i kogemus näitab, et midagi katastroofilist ju selles ei ole. Aga ma tahtsin öelda, milles on probleem, kui Reformierakonna poolt vaadata, nad on kogu aeg ise toimetanud selle eeldusega, et opositsioonis olemine tuleb konkurentidele teha võimalikult mõttetuks, võimalikult sisutuks, võimalikult nagu väheste võimalustega tegevuseks. Et siin paar päeva tagasi ilmus ühe reformierakondlasest Riigikogu liikme Aare Heinve oli vist ta nimi, intervjuu ühele maakonnalehele, mille kohta ma eeldan, et ei erakond ega tema ei arvanud, et see intervjuu nii laialdast nagu kõlapinda saab, kus ta kirjeldas seda, et tegelikult nii nagu tema seda nägi, oli kogu Riigikogu töö, mitte ainult opositsiooni töö, vaid üldse kogu Riigikogu töö oli täiesti mõttetu. Nii et see on see probleem, mis neid nagu vaevab, et nad on ise teinud enda jaoks opositsiooni mineku nende igaste muutustega ja tavade loomisega erakordselt keeruliseks. Eks ka see toiduahel, et seal on ikkagi nii palju lisaks sellele riigi käest otseselt saadavale rahale on ju neid samu ametikohti, mida Indrek siin mainis. Küll vähem, küll rohkem parteilisi, aga ka... Ja kuhu läheb kogu see kuulus Exceli tabel, kus on erinevate värvidega tähistatud erinevad positsioonid Eesti Vabariigis, mida ju opositsioonis täita enam ei saa. Ministrite nõunikud ja neid ongi liiga palju, vastutus ei ole selles mõttes, aga veel kord see on juhtimisstruktuur ja ma ütleksin veel kord, et see on nende huvides, et need juhid, kes on olnud liiga kaua ametis, tavaliselt, nendest siis võib-olla tõesti fenomenaalsed juhid, nendest räägitakse imelugus, et kui tublid nad kõik on seal, kes on üle 10 ja 15 aastat ja 20 aastat, kes on ametis on. Aga siis, kui nad millega pärast ära lähevad, siis hakkab küll sealt igasugust jama välja tulema sealt alt, mida on õnnestunud võrrata. Sellepärast ongi selline vahetus on hea, et tuleb uus inimene, vaatab uut telge läbi. Igas juhul näiteks ka pangas on see, et kui saad panga operatsioonil kindlustada kindlustusseltsiga, siis pead ka olema, et iga töötaja peab vähemalt aastas 2 nädalat puhkusel olema. Et siis tulevad mingis asjad välja näiteks, mida muidu töötaja õnnestub kuidagi ära peita. Samamoodi on teiste juhtide kohal ka, sellepärast on hea vahetada inimesi. Mida kauem on kellelgi õnnestunud juhtival positsioonil võimul olla, seda suurem on tõenäosus, et A, sealt tuleb tema võimult lahkudes suur jama ja B, see inimene ise ei ole enam võimeline seda perioodi, kus ta ei ole juhi positsioonil või see organisatsioon ei ole võimeline seda perioodi enam üle elama, et tema jaoks sisuliselt nagu võimupositsioonilt lahkumine tähendabki tegevuse lakkamist. Koonderakond on siin päris hea näide tegelikult. Seda ma ei tea, eks ole, aga just, et ta nagu inimesel lihtsalt endal ka ei jätku sädet, ei jätku lihtsalt ühte asja nii kaua teha. Üksikud, kes suudavad seda teha. Et nagu näiteks 20 aastat hiljem ka olla veel niisugune turtsu täis, eks ole. Ma üritan seda juttu ikka siit majanduse peale tagasi tirida, et sul olid siin enne mingid väga kaunid slaidid sellest samast asjast, et kui hästi või kui halvasti Eesti majandus siis tegelikult Reformierakonna poolt juhitud on ja äkki sa räägid nendest lähemalt, et meil on siin pool raadiosaade, selles mõttes neid slaidisid näidata ei saa, aga nad ei ole väga keerulised. Jah, ei ma ei arva, et Reformierakond majandus ka juhib, eks ole, et ikkagi nagu nii
niimoodi ma ka ei mõtle, et minister peab kaupa müüma ja et peaminister peab siin, ma ei tea, firmasid juhtima, eks ole. Nii ma ei arva, et nüüd Reformierakonna süüks saaks nüüd kõik ajada, eks ole. Aga vaat selle majanduskasvuga on jah niimoodi, et kui 2006 oli meil jooksevkonto defitsiit 16%, ehk siis me elasime üle oma võimete, et iga 7 euro või siis oli kroon, mis me saime, oli laenuraha meil. Ja selle me ei ostnud seadmeid selle eest, aga ehitasime maju ilusaid. Siis, kui mitmed majandusteadlased juhtisid tähelepanu sellele, siis mina ei ole majandusteadlane, aga siis me olime panikköörid. Siis oli paha. Siis, kui hakkas kriis pihta ja ütlesime, et võib-olla võtaks natuke reservi, selles mõttes olid nad tublid, et reservi tegid, et kasutaks reserve mõne miljardi krooni ulatuses, mis siis täna on 300 miljonit eurot umbes, siis öeldi, et jälle olete lollid. Et mitte keegi ei alustanud isegi diskussiooni ja ütles, et te olete rumalad, lihtsalt ei oska, et kuidas me siis nüüd niimoodi. Ja tulemus oli selline, et majandus kukkus, me olime 5 suurema kukkuja hulgas maailmas. Ja rahvas läksid palju ära, me olime kogu aeg, eelarve oli plussis või nullis, mis ta siis oli. Töötukassa reservid kasvasid, ainult 2009 oli ainukene aasta, kus töötukassa reservid kahanesid, 2010, 2011, kus meil oli rekordiline tööpuudus, üle 15%, meie töötukassa jääk kasvas. Ehk et oli väga raske aeg oli, aga seda, kuhu oli salve, oli raha korjatud, seda me ei kasutanud. Ja siis me kõik kiidavad, et on tublid juhid. Ja siis, kui ma küsin ka, ma olin vahepeal Arengufondis paar aastat, selle nõukogu esimees, küsisin ka mitme käest, et miks te nagu ei räägi mitmete nagu majanduses tundvate inimeste ja teadlaste kõikides. Paljud ütlesid mulle seda, et Indrek, et mis sul viga, et sina võid rääkida, sa oled vaba mees. Et meie ei saa rääkida. Mis aastal see oli? See oli, ma arvan, et see oligi umbes 2009, 2010 ja nii edasi. Nii. Ja just, et pakud nagu välja mingisuguse mõtte, et selle asemel, et seda arutada, sellest sõidetakse just teerulliga üle, et sa oled loll lihtsalt põhimõtteliselt tehakse selgeks. Et sa ei tea ju majandus mitte midagi. Et meie siin. Aga nüüd õnneks, eks ole, eelmise aasta märtsikuus, mul on siin ka üles kirjutatud, IMF-i raport ütles, kiitis Eesti riiki, ütles, et uues riigieelarve seaduses kehtestatud struktuurse ülejäägi reegel peaks aitama lahendada varasemat majanduse tsüklisust võimendava suunaga eelarvepoliitika probleemi. Sellest lausest keegi normaalne inimene aru ei saa, eks ole. Aga kui ma selle ära tõlgin, et siis ehk IMF ütles ka, et meie senine eelarvepoliitika võimendas majanduse tsüklisust. Ehk seda, et me enne kurvi andsime gaasi ja siis, kui hakkasime kurvist välja minema, oleks vaja gaasivõot tuua, siis panime pidurit. Ja kõik kiidavad, kõik ütlevad tublid mehed. Mis hetk see praegu sinu meelest on? Meil on 1,6% majanduskasvu eeldatavalt 2014 aastal. Auk on selja taga. Deflatsioon. Et kas praegu peaks justkui gaasi vist andma? Praegult peaks gaasi andma sellepärast, ma arvan, et kõige suurem tagasilöök siin 2015 võib tulla sellest, et investeeringud on seoses sellise geopoliitilise olukorraga tagasi tõmmatud. Et ei julgeta investeerida enam. Need investeeringud, mis veel tuleb ära lõpetada, need lõpetatakse ära, aga uusi ei võeta ette nii julgelt enam. Et seal võib see auk päris suur tulla. Et kogu see retoorika ja kõik, et sellest tuleb arvestada lihtsalt. Et kui ma vaatan praegu maksude osas või majanduse osas, mis Reformierakond on lubanud, siis see on küll selline üsna minimalistlik kava, 4 aasta jooksul kärpida sotsiaalmaksu 2% võrra, tõsta tulumaksuvaba miinimumi vist 2-kordseks ja midagi nipet-näpet oli töötukassa maksega ka vaja teha ja see oligi praktiliselt siis kõik, eks ju. Kui ma õigesti aru saan, siis laenu vist väga palju, mingil määral veidikene võetakse, aga mingil suuremal määral investeeringuteks ei võeta. Et see justkui tundub väga gaasi moodi olevat, et see on selline
äärmisel juhul on see jalg seal gaasipedaali kohal õhus. Aga see ju tegelikult vastab enam-vähem täpselt sellele nagu stabiilsuse või muutuste vältimise taotlusele, mida me ju tegelikult näeme, et kui Taavi Rõivas peaministri ametisse astus, siis ta mäletatavasti pidas oma esimese kõne Riigikogu ees, kus ta ütles, et Eestil mingit suurt narratiivi vaja ei ole. Nüüd ta on hiljem üritanud selle igasuguseid erinevaid tõlgendusi anda, mida ta tegelikult öelda tahtis. Aga selge on see, et kui me vaatame nagu jälle Reformierakonna sellist arengulugu, siis on olnud kindlasti pikk periood Reformierakonna alguses, kus Reformierakond koosneski ainult nagu, Reformierakonna taotlused koosnesidki ainult erinevatest suurtest eesmärkidest ja suurtest narratiividest. Ja siis tõesti kuskil seal 2007. aasta paiku, kui tundus, et see asi kõik siin Eestis liigub iseenesest ja täiesti pidurdamatult, et siis selle suure narratiivi asemele hakkasid tulema kõikvõimalikud pisikesed ja kahjuks... Narratiiv oli väga suur tol hetkel. Ma tahtsin jõuda. Ja siis oli see viimane koht, kus oli suur narratiiv, mis ütles, et jõuame 15 aastaga Euroopa 5 rikkama riigi hulka. Ja majandus kasvab 8% iga aasta. Ja nüüd oleme me olukorras, kus majandus kasvab mingi protsendi, kui sedagi, ja meil on deflatsiooniline olukord, eks, ja tegelikult ei olegi võimalik enam isegi seda sama tegelikult palju kriitikat ja osaliselt kui võib-olla ilmaasjata kriitikat saanud eesmärki nagu sõnastada uuesti. Siin paar päeva tagasi oli siis peaministri intervjuu, mille ta andis TV3-le pärast seda, kui ta oli tegelikult esimest korda keeldunud, kuna talle ei meeldinud küsimused. Ja seal ta ütles juba, et tegelikult piisab võib-olla ka 10. kohast. Ma olen täiesti nõus temaga. Tõesti piisaks ka 10. Aga see näitab selle narratiivi arengut tegelikult, et läheb veel, oletame, tuleb aasta 2019, millist kõnet me siin kuulsime tegelikult enne, siis on mingi järgmine peaminister, kellest me praegu ilmselt midagi ei tea, kes tuleb ütleb, et tegelikult me oleme praegu Euroopas 32. kohal ja meie praegune eesmärk on jõuda 31. Üks vahe trükkis ajakirjanduse väga sageli neid tabeleid ära, mitmendal kohal me parajasti olime, eks me olime kogu aeg ühel ja samal kohal seal, aga aastapäeval ikkagi trükiti ära see tabelit. Nüüd ei ole ammu trükitud, aga ma arvan, vist mõtet ka väga. Aga ma arvan, et me oleme selles tabelis pigem langenud, et Leedu on vast... Ja Läti samuti. No Läti on vast järele, aga Leedu peaks olema isegi mööda. Aga mis puudutab nüüd Lätit ja Leedut, siis seal on olnud rohkem sellist nagu suure eesmärgi keskset mõtlemist, eriti Läti puhul, keda ma nagu tahan väga kiita, et seal tegelikult pikka aega oli väga sarnane situatsioon sellele, mida me Eestis hakkame täna nägema, et olid küll nagu erinevad erakonnad võimul, aga me vaatasime erakondade taha, inimesed olid kogu aeg samad, et seda pole küll Eestis olnud, aga inimesed nii väga ei muutunud. Ja siis ühel hetkel, kui rahval oli tõesti juba siiber ja see ringkäendus ja ringmäng lõpetati ära, siis tuli õnneks Lätis see periood, kus hakati uuesti suuri eesmärke vaatama. Ja tänaseks me näeme, et Läti on tegelikult ikkagi võrreldes oma varasema ajalooga väga dünaamiliselt arenenud, aga meil on siin olukord vastupidi täpselt, et see varasema dünaamika asemel on meil selline nagu vaatame nagu sissepoole ja vaatame, et kõik inimesed, kes on sulle mingi teene teinud, oleks õigel töökohal. Aga ikkagi nüüd tulles nagu praeguse olukorra juurde tagasi, siis alates kriisist me oleme umbes 10 nagu töötajatest kaotanud. Ma mõtlen seda, et kes on töötanud välismaal või on siin töötud vähemalt 10, tegelikult rohkem isegi. Ja arvestades olukorda, kus meil rahvastik ka vananeb, siis siin peab nagu täiesti uue impulsi saama selleks, et üldse kasvama hakata. Ja nüüd ma tulen selle sama maksude teema juurde tagasi. Kui me võtame näiteks sama Eesti olukorra, siis võtame tubli tootmisettevõtte olukorra. Tal on täna energia täpselt sama kallis kui Soomes ja Rootsis. Euroopast on küll veel natuke odavam, aga Soomes ja Rootsiga on samal tasemel, seal mitte midagi erine, tootmissisend. Palgatase, kui maksta näiteks 1000 eurot, mis on Eestis hea palk, 1000 eurot kätte, mitte siis nagu brutopalgana, aga netopalgana, siis sellel samal tasemel, Soomes nii odavalt töötajat ei saa sellist tööd tegema, on tegelikult meie maksud kõrgemad. Ja ütleme nii, et kui Eestis sa võtad 1500 euroga kellegi sukse tubli töötaja tööle, mõtle suhteliselt mitte väga keerukat tööd tegema, siis Soomes sa pead sellele maksma sellise oma töö eest umbes 2,5-3. Seal on küll maksud juba kõrgemad, aga ma tahan öelda seda, et selline 50 töötajaga firma see kulu erinevus on nii marginaalne, et ei hakka keegi siia tulema nii kergelt üle. Aga me peame selle maksuga tegelema praegult, selle ümberjagamisega, et praegult võib-olla veel midagi saab, aga kui meil kulubaas veel tõuseb, siis me ei saa neid töökohti iga, sest Soome peab ka oma kulubaasiga allapoole liikuma.
ja kus nüüd mujalt meile need töökohad tulevad enamasti kui sellised väiksed ettevõtted, kes Soomes toovad ära, et ega meil see suuri ettevõtted ei tule. Nii et me peame ennast võrdlema kogu aeg Soomega ja sellega, et olla konkurentsivõimeline. Nagu ma ütlen, energia on meil juba kohati kallim kui sealpool. Ma üldse Rootsist üldse ei räägi, eks ole. Nii, aga aitäh Indrekule. Aitäh.